Nayamba ulima fodya 1982 nitangokwatira kumene kuyamba ulima fodya ndi zifukwa zakuti mwina ndikhoza kupezapo phindu nizithandizidwira pa zovuta ndi zofunika za pa banja langa. Ine ndine Solomon Langen Lungu amene ni malima fodya, ndine wa m'mudzi wa Chatewa, tiye Chakhaza m'boma la Dowa, ndipo ndimakhala ku Malawi. Ndidayamba mgwirizano ndi Limbe Leaf mchaka cha 2010 pa zifukwa zakuti tidambulandira ulangizi wabwino, ndipo liwu lake zimene amanena amati Integrated Production System. Tidalowa mgwirizano ndi Limbe Leaf chifukwa timapezako malangizo yabwino kuchokera kwa mlangizi wathu, kuti nkutero timapeza zokolola zambiri komanso zabwino posunganso chilengedwe, chifukwa pamenepo timalandira malimidwe yabwino. Tikuthokozanso kwambiri IPSF, timalandira mitengo nkumadzala mnjira imeneyo. Tikuonetsetsa kuti mitengo iji ikakula ikutithandiza umachisa fodya uja. Komanso chaka chino tayamba kudzala chigafa cha moyo nkuyamba chaka chino, tikukhulupirira kuti chikakula chimenecho tidzatetezanso mitengo ine imene ikadamaonongeka, tizigwiritsa ntchito mitengo imodzi yomweyo kwa nthawi yayitali, chifukwa chigafa chija ndi chamoyo. China chimene tikulandira ndi sungwi, andi sungwi zimene tikalandira tikabzala imodzi imathu tipatsa sungwi zambiri, ndi zimatithandiza kupachika fodya uja mchigafa, kotero kuti zikuthandiza kuti chilengedwe chizisungika chifukwa imodzi imatulutsa sungwi zambiri. Kunkhani ya maplastiki pa munda wanga, pa famu yanga, tili ndi pologalamu imene timatolera maplastiki onse kuwayika pamodzi, ndipo alangizi amadzatenga, koma tikusamala kwambiri kuti zisaonongeso chachilengedwe. Chilengedwe nchofunika kutetezedwa. Mwaona zinthu zambirimbiri zasintha cha chilengedwe chaonongeka, ndiye ife tione kuti tichiteteze ndi chilengedwe kuti kutsogoloku tipitirebe umalima. Chilengedwe nchofunika kutetezedwa, ndipo ndife okondwa ndi njira imene ife tikuthandizadi kuteteza chilengedwe. Ndili okondwa komanso onyadira kwambiri chifukwa cha njira ya IPS yatithandiza kukonza chilengedwe, kusamala chilengedwe, ndipo tikupeza phindu lambiri chifukwa cha njira imeneyi. Tiye ndife okondwera pa banja pathu, tipeza zinthu zambiri zabwino chifukwa cha njira imeneyi.